Regani Samung Klai Tonglai Amchani Lukurokno, Tipra Mwthani Adongrok Thangai Damrok Mani Logi Logi, Samung Mwthagwi the Mani Pati Mungo, Haino Haitung Plaza Uttor Maharanipur Amchai, Edisi Amchai Norok Samung Taklai Di, Wansarok ni Amchai Thangai Samung Klai Di, Edisi Amchai Yakari Thangdi Norok Biplop Debni Arotongwi Di, Abahai Hene no Regani Samung Tanglai Uttor Maharanipur Amchani Lukurokno, Rwkha Jakmani Koksilsamung, Tipra Sabai Tipra Sano, Himlai Jak Tabok, Kommonani Lamawo. Tangchalo Uttor Maharanipur edisi biles amchayo salni romai MGN Regani kwai chara kainani bagi bolong hogi tonglaimani Uttor Maharanipur amchaini lukorok obahai jorao no nomonjoi bukhaknei baitei malkhungbai khe khorokdokchi ba Tipra Mwthani bororok phaiei Samung Mwthagwi phaimani Koksilsamung Regani Samung khlainai Uttor Maharanipur amchaini lukorok no damrokmani logi latha dabai butok khlaina naimani Koksilsamung obini logi amchaini lukorok no khuk sitrabai kokhamia samani tisajaka Koksilsamung ni yasi Tipra Mwthani phaising patimung na tei sana thangai Regani Samung khlainai amchaini chakrajak chungsakha Edisi amchayo norok samung ta khlaidi wansarokni amchayo thangi samung khlaidi edisi amchai yakari thangdi norok biplop debni aro thangi tongi di khenei obini logi khuk khamya te khlaiei 10 bai thunai rok 10 bai tongnai rok khenei hanjakha hanei संखाय कोसे रेगा खाना खाइमानि अंकाय अंको Tipra Mwthani borok phaiei माने जनो काम अफ खाइ फैता अंकाय काम अफ खाइ फैमानि परे borok जनो हिनो एडिसि एरि आवता तंगदि जनरल एरिया थांग तंगुदि माने वानसारं नार थांग काम खाइ दि आतिरक नि borok जनो हिनो नेतेबो माने बुक सित्रा सावो तामके बिप्लब दे यार थांग तंगुदि साइ तंगुदि नरो वानसार बाय तंगनारो वानसार थांग तंगुदि और एडिसि एरिया काम ता खाइ दि और तापता तंगनि आतिरक नि जनो बैंक लायो त ब्र Gati me jeng tai ko kam ma khaya ka jeng kam khai chanai borok jeng khaya ka ma sma se ka jeng kam khai chanai ke jeng abon bagani ko tabuk jeng obok ku level ne borong no sawo mane borok ko phai jeno nai phinyang kun mane songkhudam kari phinyang kun jeng khai kam khai chanani e ya bono ang ka e jeng la kri borok ja ganam borok je ganam khala ka mane jaga jumi khai chana chu jaga jumi kri ble ka jeng rega khai ke chanani Ngai jeng kam khai chana na bon chuna songkhudam kari phajun ne ang khai mane sauta Cái nó khai có Tipra Mwthani borok phaiei jeng kam khai tangmani kam ta khai dinai mana khai lai gari bai ayang nomondoni to pha satris rong ni to bukha kayang nokrai jonta rong ni to buoi borok sungna butui khlaiei kam ta khai de norok sin edition kam ta khai de hin sawo general ni wo thangai khai de hin sawo mansa ja to thani ni sauta ngai bong na nomondoni borok no to bukha gari khoni khongtan to boi sungna butui tokti thailega tumni ani simi oro kam phaimani ani mom ani babuni jaga wang komai kwai kai mani abo a jaga wo dungko Mwthani borok phaiei ni sungna butui da bai seng bai thaiei yang nomonjoi ngai yang ko monggia hai gari khoni khongtan to boi abe chala rong no to boi sungna jesati thaiga jesati higa mansarok bai na jago hino mansarok bai muti thaijago hino sindal hino boital hino ni ati khai sungno da kha tapom khai toni dikha Paithago patimungni koktoma mankheno amchayo thangai sogikha Koilanpur te mungya kami thanani police amchai ni lukorokni phirokmung Tipra sangai jotono chang bubagra eba mothano hamjago Regani Samung tangnya hangkhe corona bemarni obhai bialni jorawa sabo charanai bialoklaija kamini karichugya lukorokno Tipra sangtete se edisi amchai ni rklaijago hankhe saboni bagai greater Tipra land sumung kotor asaijak tini joto Tipra salukorokni khawa obotei sanani kokkrei Phiaba Tipra Mwthagwi yaksitei alka Bodolni kisasek Adongrok Bodolno hamya hanjak renani nahar mungo samung khlai tongmani bagino dalbidal Koksilsamungo yasi surjaknani nangkhatini Tipra Mwthagwi obonobo sinani nangnai tini hasteni lukorok phiaba obo haikhe Tipra Mwthani Adongrok teruk bubagrani dagi mungtei sumaino kebengai samung khlai tongkhe hasteni tongkosung lukorokno salsa oboni firok mungrenai obono chung pogei thangnani kokya Bureau Report, Chini Khorang.